et ta sulle välja helistab. Oda, mis ta see täpselt see viga oli? Kalendri osas või? Kalendris see oli nii, et 26 seda ma sain kettega sulle tulema, ei saanud. Ta näitab siin praegu, mul näitab küll, näe. Siin ta näitab seda kalendri ära ja siin kella ajal. No kümmel, selle ma panin praegu nii kui täpselt, aga nüüd on praegu, nüüd ei võtta seda kurada, seda kalendri võtta peal. Selleks ongi, siis aga lesilt, see nii siin mida ette lööma, kui hakkab järskele. Vaatame, kas see äkki hakkab. Ei hakkab üle vastu, et ta on nagu vahestanud, et kui ta ei ole. Siis kui panna see kalender otsa siit valikus, siis ta näitab ka 26 tegelast. No jah, aga kõik on õieti see või ei ole. Kalender, kalender on see, aga siis ei võtta seda numbrit, ei ole võtta kohe. No korra panen endale kohe kõne ja vaatan, kas ütleb mul. No ma seda vastu ei võtta, ma ei seda vaatan, kas ta. Igaväe, andsid teistele kurad, ma ei saaksin teised torki, ma ka kurad keeles, sa ei saa stersi kurad. Jaja, kutsub küll. Praegu ta kutsub. Sul on muidugi üks asi, sul on see hääletu peale pandud, keegi sisse helistab, siis ta heli ei tee. No ja palla see teile. See on, vaata, kui siin lukal peal see näpp hoida, siis ta võtab selle nüüd on hääl nagu peal. Ja kui siin nurga peal enda hoida, nüüd lähed see hääl kinni. Noh, siis sa ei kuule, kui kõik helistab. Nojah. See ei maha võtta. Helistab, kui poliitriimus kuuleb. Nüüd peaks tegema toimima küll selles mõttes. Praegu ta näitab siin... Aga lihtsalt selle simmi ette lööks. Praegu ei see ei löönud enam. Ma praegu ta endale võtsin praegu kõne peale, hakkas toimima. No võtleks kõik. Proovi võtta seda poliitriimiku, kus on ta number sees peal. Ei, mul ei enne. No kuidas ta vähe ei võtta siis kui läbi? 10.51, no kui ta on sama, peale sama ära. Ei, päris sealt toimub. No siia. Ja nii seda võtta või kohta millegi. Panen kalendri tuleb, seda rohkem enam ei tule. Aga kui siit selle ka liigutad nagu, no siis ta saad seda memosse, ta ei saa tugi jubin õnne. Riigi ratas siin sõnumitesse näiteks. See on nagu natuke nõmbade nagjatamine peale, aga ta tuleb läheb küll. No sul on kõik kuski. Aga sõnumid on praegu sitte näitud. Siin need sõnumid on praegu pole sisse tulnud. Jah, praegu on nullis, jah. Äkki saab ise enda juurde tuleb, sellel saab enda. Aga mis sa teha tähtsalt täpselt selle? No ma ei saa, juhu ma ei saa, ei ole, kedel kalendert ei ole peal, ei ole teist, ei ole peal, ei ole midagi. Ai, kalender on nüüd peal, ma vaata, ta siin näitab. No on küll, jah. Kas see on 26 tema aitab? Mul küll näitab 26 arvutis samamoodi. Ma arvan, et see peaks olema 26 ja kellaaeg on ka. Kellaaeg, no kellaaeg on olema. Jah, siis ütleme, ma see jätsin endal keeramata, mul on te 10, sul on 10.52. Äkki ta saavad tegelt? Äkki tagasi paneb seda aega? No paneb seda aega tagasi. Ma korra kontrollin seda internetis selle aja järgi, sellepärast, et ma ei ole arvutis selle keeras ise tagasi selle aja või mingisugune aja keeramine või see tuleb alles äkki või? Või oli tarras aja keeramine või? Vaatame korra vaatame, mis ta selle Eesti ajaks näitab siin. Niuke sõtt ilm on ka väljas, kurad risse. Vaatame. Aga mis ta siis simmi ette lööb siis? Vahepeal see võis tulla selles küll, et siin võis taga kaan lihtsalt liikuda. Pümmel. Jõõõ, panen ühe tunni tagasi sulle. Sellepärast, et ta on sul ühe tunni võrra tegelikult seda kella peaks muutuda. Vaatame siit seadet, kella aeg. Ja 10.08. 10.08. No nüüd on tegelikult 0.9. No nüüd on 10 läbi, mis peaks olema. Jah, jah. Parem minut ees kui tagasi. Nüüd ta lükkud kella ja kuupäev on sul paigal igastada arutusaadudele. See on timm. No 8.6. on. Jah, see on timm.
No mis sellega teha, mis ma selle teha? Ainus see tükki hea väike telefon, see akku kestab, see on kasulik vaata. Selle pealt, aga uutel need, mis labakad müüvad, need on... No labad, aga kuule, meelda ma siis siin... Aga praegu ta sulle igatahes välja helistas ka, siis kui ma enda numbri helistin, siis ta hakkas kutsuma küll. Kutsuma küll, aga mina ei saa helistada, vaid selles ongi saadi jumalik. Ei, ma mõtlenki, et sinu telefon helistas, minu omale küll helistas. Ma enda numbrile proovisin helistada. No mis nüüd saame? Aga mis sa helista otsed, kui poliklinikusse vaata, kas seal toimub? On sul ümber peas ei ole? Poliklinik on üldse. On ta ikka olemas, kui on aadas raamatus. No siin on, ainult need on ees ja rohkem ei tule kõrgeks. Aga nii kui olla kuule tunne või? Vaata veel natuke äkki. Ma olen laste, mõrk. Õige jää. Palju registratuur, see on sama äkki tegi või? Ma palju registratuur, aga see on teine edasi. Aha, pensioni on äkki. No. Sul on igast tarvi seda tervist. See on, jah. Paneme kulle tagurkud ikkagi, ma vaatan seda kiirmärki. Ei, tõrgi kirjutaski, jah. No mis kunnari kina on? Ma mis number seal poliklinik number on? No poliklinik number on kuule see sammu su peal, kuule, issab kina. See on seal protees. Pensioni ame protees, no. Ma saan selle, et mu internetis ka üles vaadata, see on Paide politsiin. Tüli politsiin. Ma panen peale helistama kohe, on okei. No kus ma lähen? Siin keskel lihtsalt osa. Siia? Vaad, nüüd võtab selle ja siis hakkas kohe helistama, kui põdi on sellele. Tule. Kas ma vaatan, kas ta selle hakkab ise helistama või? Ei tule. Siin on see trikk järgult. Teeme nii, selle asemel, et siin okei panna, paneb seda nukku siin, minu vaata sinna nagu nii panna siin. Kuule, mina on just tüvin, nii kui kurani nii kui tüla peal, nagu öelik. Ja siis teeme nii, et panna siia otsa. No see on nii ebamugav panna, see pidi kõrata. No mitte esimene, aga see teine nukku. Ja sellel lihtsalt peale panna. Ja nüüd tõuseb. Vaatame, kas auto kõrata. Ja mingi see mälu või kõtte või pinas, et mis oli see mälu või kõtte või? Läksin ära või? Läksin nagu ära uusti. Võinu korra või? Ütleb, et see Türi poliklinikku number, mis seed on, sellel on välja lülitud. Nad on oma numbri äkki välja vahetanud. Ja võib-olla tarvitsi... Ma vastan, sa oled äkki uue numbrit ettes. Ei, no, siis ammu numbel on ju polikliinik ja ikka saab polikliiniki. Äkki nad vahetasid välja, sellepärast see ei ole normaalne. Arstid ei peaks oma numbrit välja lülitama, võtama. See on Türi polikliinik või on see Paide? No Türi, jah. Ikka ta ei ole, Tallinna ei ole. Poliklinik, ma ei teanud, et siin Türil on ju niimoodi, et siin ei ole oma neid... Türi polikliinik, niimoodi, vaatama, mis ta siin näitub. Aga miks ta seda mingi see simmi ette lööb siia, kurat? See võis olla jah, mingi ajutine, mingi viga. Need aparaadid, need on juksed, vaata, nad panevad. Panin ta täis, kurat, aga ikka. Näe, vaata, ma praanin selle. Ma panen lauanumbriga, siis peaks see ikka toimima. Lauanumbrid on välja, nii naljalt ei vahetada. Aga see on oma numbrid peal. 2-0. Tripo. Vaatame, kas ta mul võtab selle. Ai, see ikka samas kui number endiselt. No mõtlesin, et sina nii kui kurat tarvima ja välja oma värkuga, ma ei ole. Mis kurad miks? Kuule hakkas tööle, proovi nüüd. No. Vaata, räägi välja. Allo? Jaa, olete... Kas ma võin teile kui tulla teile sinna? Mul on see parem on kõrk nii aige, et seda kes jõuab. No hea küll, andes. Ma olen pärast poole eristan selle kohd, ma tulen sinna, olge hea poole. Kuidas? On pool 8, no hea küll, et
nii väike nund, nii väike, kurad, noh, see juba kinni, noh. Ma vaatan, mis moodi see mängu jäi siia. Tead, kus siin, äkki on kaks numbrit ühe korraga, selle peale, kuidas täpselt sama numbri mängu? Ma lähen mõlemalt tühjaks, võtame. Sest mõlemalt, sest täpselt enne sama numbri pari peale. Enne ma olin nagu ütles, et välja ülitelud vaata. Ja nüüd on seal nagu mingi võru kunstri. Kas see kellagi kodus siin ei ole, nagu ei ole kellagi? Kuule, olin kõik, see on kutkes külas. Ei, ma tegelikult ei tea, kas ta nüüd kodus on, siis ta läheb äkki minema juba. Urmar ka? See Margus. Aga teine kutt... Ei, no jah, aga kuule, seda ei ole kodus, siis ei ole kodus. Kuule, ei, siin nüüd on küll, jah. Kui lihtsalt helistamisele panna, nüüd on olemas. On olemas. No mis mina teda muidu maine, kui ma siin on midagi muud ei saa ja rääkida. Ainutane variant on nendel telefoni asemel võtta üks parema suurema ekraaniga, aga suurema tõukuga. Ja kus tõstsin, ma võtan selle suurema ekraani praegu? 15 euroga müüvadega need tabute jäävad. Ja tal on siin, on siin, Urmar on siin kõige kõige, ma ei tea, kas on see tema? Arvan, et tal on parem aparat olnud sinna. No võibolla see tema saab. Kus on see vasaku käega? Paremalt on olustusteks. Ma ei ole nii kindel ka veel. Aga see on muidugi jah, et see on päris väikeste kukkudega, seal on pilta saada. Aga me vähemalt see, mis kellaks said, homme. Ei, no homme, kurrat, ma tean selle ja kurrat, see on ammu silmaada, kurrat, tea, minema. No ei, see lois. Jõu. Libe ka veel. Libe. Praegu on sulava isegi. Seal paremat kätt peaks olema, aga ma ei ole nii kindel, kas seal kodus praegu on. Vaata, minu arvus seal just liikus inimene küll. Aga seal pole muud miskid, see kellaaega on seal õiget, et sellega seal suurt midagi paremaks. Kalender seal on ka peal. Ei noh, kalender on peal küll. Üleval vasakus nurgas. Ma saan, kui nungu nurvada, kusad on paremal, kui on paremal, mitte pelsed. Nojah, see on ükka kui algeline tarkvara, ta seda näitab nii pidi. Nad ei ole seda läbi mõelnud selle telefoni tehes, et nad oleks võinud selle suurelt sinna ekraani peale panna. Nendega võib ju mõni, mis asja mina tean, ma loidu kui varast aru. See tehnoloogia on ka, ega ta pole läbi hästi mõelnud. Jah. Meid on ka niisugused lipsuga mehed, mis on teinud ohjel asjad valmised. Poole mistiga. Panevad aga uue müüki.
Oh, mul praegu üks klõbistamine pooleni siin, aga... Aga mis on, mis sul täpselt see mure, mul mõte on... Mille see mulle on? Mulle on selles, et ma tahan edistada mulle. No aga sa edistasid ära juba, mis sa... Ma ei saa, ei saa, ei saa. Ei, saab, see ju toimis sul hästi praegu. Ei võtta Sest ta juba leppis sul aja kokku omseks, vaata. Ei,